Así fue como pasamos la noche e iniciamos la fogata en nuestro cuarto aniversario del motoclub de Rolling Anubis. Contamos historias, preparamos s'mores, la pasamos bastante bien y vaya que nos divertimos mucho. Vamos a agarrar un papelito y vamos a Espérame. Galletas Marías, sin culeo. Espérenme, aquí va a ser la basura, ¿eh? No vayan a tirar. Aquí. Esos son monos, no mames. Y ahorita empieza a llover. Se resbala y cae arriba del fogón, güey. Hombre, sé feliz. Fuego, hombre, sé feliz. Ah, ya me dio calor. Ya, voy a